Kheun lé Fatimah, meunan mutiah. Lôn lakèe idin mutiah bu. Gèt Fatimah. Hana pajoh bu ilèe. Hana bubeu. Nyoe dub geupeutimang lakoe, wajar dia seorang perempuan pertama duduk di surga Allah. Tanyoe ibu, tapeutimang lagèe nyan. Ada di rumah. Ka taboh bu ateueh meja, kemudian dumpeue ka na inan, beumeujeuneh-jeuneh teuma. Itu biet tu tanyoe, umat habiu. Le tak apa minyak-minyak nyoe teubiet u luwa ni. Kan nyoe abang nyoe. Maka tanyoe ka teulat tamong syeuruga, nyan keuneuk nyoe. Ha. Dan kita juga bapak, bila tersilap istri kita memasak, silap kadang gula tak geuboh tirang, kenapa sabar? Jangan main hakim sendiri, marah-marah. Beda peutimang tanyoe dong. Inong tanyoe kon mangat geumagun di rumoh. Beda pike mangat, toh aneuk geupeusiblah, ija geuteumeurah, geusok bajèe, beulanja u pasai, kemudian lheueh nyan gulèe masak, kutumon bu masak, bu masak. Cuba kalon keadaan inong tanyoe. Kita mesti menghargai mereka. Jangan minta kita dihargai bila kita seorang suami tak pandai menghargai istri kita sendiri. Nyan. Nyata bela mak nyan, nah, nah. Jadi kalau seandai masen-masen bacut tumon bu, peuteun-peuteun. Peue habéh? Teupet-teupet mata teupet keudeh. Peue habéh? Bukankah kita dibenarkan berbohong dalam Islam apabila kita berbohong dengan istri karena makanan yang tidak enak? Jeuet, bahkan teuma pahala tanyoe. Jeuet sulet tanyoe ngon inong. Inong teungoh tagong kuah, tagun ju kuah, mantong keueung tapeugah ju mangat paih. Wah, mantong keueung ban geuujoe watèe nyan agak kureueng sira bacut. Geutamah sira aneuk lam pangke, lagèe nyan geutamah meulawan aneuk siteungoh pak u dalam. Man sira lam ié su'uem ho tapeusiblah, ya Allah ya Karim. Jih poh 12 ka tô, lakoe keuneuk woe. Nyoe meunyoe lôn tamah ié, ya Allah, ya Tuhanku, hana nyum tabri. Meunyoe han lôn tamah ié kon masen karak-rak pet nyoe mi. Ya kan? Lakoe tanyoe geupeutimang, inong tanyoe geupeutimang, geutamah ié biôh tapi teutap mantong masen. Akhirnya diisinya dalam cambong. Geupeuduek watèe nyan ateueh meja. Tanyoe woe keureuja. Sama lakoe ngon Nabi. Nyoe, nyoe. Bak saboh beungoh, Nabi hana geupeuleueh glah. Di, Aisyah ka lét lôt na. Mondar-mandir Aisyah meunanti ni. Nyoe ié ka habéh. Ha, ék geuteun lé Aisyah, ié ka rab abéh watèe nyan geuduek di depan Nabi, di hadapan Nabi. "Ya Rasulullah." "Aisyah, peuduek glah ya Rasulullah." "Aisyah, pagi ini kau tak boleh meminum sisa minumku." Mirah muka Aisyah weueh até. Hana meuteumé jeuet seuh lakoe weueh até. Kon mana beungoh nyoe han jeuet ya Rasulullah, beungoh laén jeuet, kon jeuet beungoh nyoe. Beungoh nyoe bèk tajeuet seuh lôn Aisyah. Ya Rasulullah, lôn oh. Bèk Aisyah. Lôn oh. Bèk Aisyah. Lôn oh ya Rasulullah. Akhirnya kalau ka meunan Aisyah, memang engkau mau. Hanya geucok lé Aisyah, hana kheun jih-jih nyoe, "Bismillahirrahmanirrahim," bup geujieb. Lagèe nyan geujieb, gohlom teu'uet diteubiet lom ié u luwa. Salah boh. Kon saka sira tuboh. Di situ Aisyah meminta maaf kepada Rasulullah. "Ndak apa-apa Aisyah, hana lôn peudesya gata. Lôn saja hana lôn jok supaya bèk teupeue gata keusilapan gata nyoe." Dubnoe akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau sembunyikan itu. Hana mentang-mentang tanyoe keunong lambung agak keueung biôk itagun tanyoe ka ilap-lap di rumoh. Biasa. Tanyoe lheueh operasi umpama han jeuet pajoh keueung, silap inong tanyoe roh peugöt, tumon bu agak keueung bacut tanyoe ka weueh até. Keuneuk kapoh lôn, keuneuk kapoh lôn. Hai tu, keuneuk masuk operasi nyan, nyan cik ibu. Nah, lagèe nyan, ayo. Kalau keueung, tumon bu, rhah eungkôt. Nyoe keueung dak gabu. Awak ka jeuet pajoh ilôn balih teudah mantong, balih plah. Di kara biu ka cue balih, kemudian tu baru jeuet lôn pajoh. Kon sengaja kamoe tagun keu ureueng kadang. Kadang ka sibuleuen kamoe pajoh gulée tabeue, teuma bu tabeue sabe rumoh, kon hawa cit kamoe peumangat. Bék kareuna kamoe peutimang awak nyoe kamoe-kamoe majrai likot nyan. Ji payah beuna keunan taseumiké sigoe-goe. Bék taseumiké tanyoe dong. Nyang ata gob payah taseumiké cit sigoe-goe. Meunan tu supaya mangat udeb, oh. Supaya teunang tanyoe udeb. Mangat ibadah, mangat tanyoe meurumoh tangga. Lagée nyan. Dah ya? Nyoe, nyoe, nyoe. Jadi, nyoe sebagai contoh bagi tanyoe teukeudi silap inong tanyoe umpama jih, nyan bak watée nyan dak jeuet kalau bisa maafkan kesilapannya, karena istri kita juga manusia yang na silap dan salah. Abang, bapak, ibu, tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya. Jadi, sumayang ibu bapak tuan bandum nyoe adalah kunci utama keselamatan seorang hamba di ketika dia ingin kembali kepada Allah nantinya di akhirat. Maté tanyoe dalam keadaan seulamat, bang. Tameulakée bak Allah beuseulamat tanyoe maté. Lagée nyan. Oh, ma ureueng seumayang teungku ka teuntée that maté lam keadaan seulamat. Dub ureueng seumayang gohlom teuntée maté lam keadaan seulamat, peulom ureueng hana seumayang. Dub ureueng seumayang gohlom teuntée maté lam keadaan seulamat, ma nyang hana seumayang ka teuntée? Geuh nyan. Jadi bèk tabalek-balek jih. Nah, ya? Jadi makajih nyoe bang, bantuan seumayang, bang. Supaya mangat ikalon jeunazah tanyoe, geukalon jeunazah tanyoe lé gob singoh. Supaya seunang até gob kalon jeunazah tanyoe. Bèk rhot keu muka lagèe ureueng yô. Sabab tanyoe nyoe kon na tanda ureueng meuninggai nyang ceulaka ngon hana ceulaka, bang. Nyoe lakèe meu'ah malam nyoe. Nyoe kon untuk kalon-kalon gob laén, boh. Untuk bèk lôn peugah nyoe tanda ureueng nyang seulamat meuninggai. Berarti meunyoe hana nyan, oh, ya ruah nyoe bapak jih nyan berarti, oh, hana seulamat. Oh, bèk lagèe nyan. Nyoe kon untuk kalon gob. Kon untuk kalon gob. Ha, untuk menilik pribadi kita sendiri dak jeuet tanyoe beuna. Yang pertama, ureueng nyang meuninggai nyoe lam keadaan seulamat itu, ya, meureuôh bak keuneng nyoe. Meureuôh. Kemudian, di pinggiran matanya akan mengalir air. Air matanya mengalir di pinggiran mata. Kemudian jeureunéh ie muka ie. Kon lagèe ureueng takot. Geuh nyan, slow na meuninggai. Bak na teutingoh ureueng lagèe nyoe meuninggai. Ureueng peumanoe yo wai kandot. Jadi, nyan ureueng teubli-teubli mata teungku hana seulamat teungku gohlom teuntée cit. Kadang enteuk teubli mata nyan karena zuk dia memandang tempat kembalinya ketika dinampakkan oleh Allah di surganya Allah, tanpa sadar dan tak dapat menutup mata ketika itu, roh telah keluar daripada jasadnya. Maka memandang watèe roh dikalon tempat yang begitu indah Allah sediakan untuk rohnya. Geuh nyan. Akai meunyoe teukeudi na umpama jih singoh ureueng meuninggai lam keuluwarga tanyoe, kan? Atau saudara tanyoe nyang teubli mata, tôp. Ha, peue tabaca? Bismillah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tu. Ha, geuh nyan. Teutôp insya Allah. Geuh nyan. Hai tem teutôp kiban ku? Tak jaroe. Geuh nyoe. Kemudian peusaho gaki bandua, cok induek aki, nang aki, induek aki. Kamoe ideh induek aki. Nang aki nyang keu induek aki, induek aki nyang keu nang aki. Jempol, jempol kaki bukan jempol tangan. Ambil keduanya, sigoe tarék. Beumeusigoe. Mat bandua, trap meusigoe tarék. Ék watèe, dong. Kemudian balik. Bismillah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah teutôp. Hana cit teutôp kiban teungku. Mita lem setan tu sabe. Mana ini kiban teungku. Tapi nyang kon, nyang bèk. Nyang ajaran sesat na. Ma meunyoe hana cit teutôp teungku, bah keu teubli je na. Malaén kiban dipeugöt, maka bagi tanyoe. Nah, geuh nyan. Bèk rencana boh lem bak binéh nyang biu. Bèk. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, abang bapak ibu tuan ban bandum, dalam momen memperingati Isra wal Mi'raj nyoe, nyoe di dalam kupi nanggroe tanyoe nyang ka hadir malam nyoe, walaupun tak banyak berubah kita, yang pertama tasaboh, sumayang bèk tatinggai, bang. Sumayang bèk tinggai, kakak. Dak tatinggai tak sumayang jinoe, bang, nyang singoh tapeutanggong jaweueb cit sumayang di akhirat. Geuh nyan. Oh, sadar tanyoe watèe tuha singoh adék, nyang sumayang wajéb takada cit. Ka meunan jih? Wajéb cit takada seulama mantong na masa. Oh, umpama tatinggai sumayang desya mantong tanyoe, singoh hana payah kada lé, nyan hana masalah. Nyan sumayang payah takada cit, desya na sumayang payah takada lom. Jadi teungoh na masa, teungoh na keuseumpatan geujok lé Allah Taala. Tanyoe teungoh na teunaga geujok lé Allah Taala. Ya, maka seusibuk apapun tanyoe, sumayang bèk tatinggai. Sumayang bèk tatinggai. Nyan mantong jih. Sabab pakon? Meunyoe tanyoe na seumayang mangat tanyoe, buet tanyoe beureukat, raseuki tanyoe beureukat, umu tanyoe beureukat, keluarga kita pun akan ikut berkah jadinya. Seumayang bang droe ban bandum. Le that buet lôn teungku, dak hana meuteumé awai bak watée teungoh. Hana meuteumé watée teungoh, pokok seumayang bék tinggai. Nyan tong. Seumayang. Bék tinggai. Mayang bék tinggai. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, 2 jeuem ka leubeh kureueng lôn tuan dong dikeue Bapak Ibu. Kadang silap bak lôn marit tupée hati, ulôn lakée meu'ah beurayek that. Tahan tameudoa bak Allah sama-sama tanyoe Ibu Bapak. Nyoe pemilihan kita besok dalam memilih pemimpin kita akan disukseskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Jadi, nyoe takirém Ummul Al-Fatihah sigoe-goe sapo. Ha, Fatihah nyoe alhamdulillah lagée bunoe.